Nagaland nishina jaga te bishi youths, especially graduate hua khan laga ultimate ambition tu competitive exams khan clear kuri kena ekta secure job pabole akha thake. State te backdoor appointment laga issue bishi thaka homoi te bi youths bishi manu akha rakhi kena competitive exams khan nijor laga hard work pra kam kuribole preparation kure. Kunba tu coaching classes khan ekla nohoi kena study materials khan bi afford kuribole nathaki kena ase. Hoile bi ki pare etu rasta bisari kena tayar kuri thake. Enika manu khan nimite Longleng district te hope ani ase. IPS Doctor Pritpal Gaur, SP Longleng, EAC Doctor Samuel aro C Lenge Phom, Assistant Research Officer, Art and Culture Department laga pra. Phom Students Conference khan laga request pra tai khan laga duty laga side te aspirants khan ke coaching di ase, sob free pra. Coaching classes khan fees hazar hazar mangya homoi te etu highly qualified coach khan free pra Monday to Friday phujur 6:30 AM pra classes di ase. Saturdays khan te test dia bi jani paise. Hornbill TV pra etu inspiring initiative opor tai khan ke kotha kurishe. Tai khan laga bhabna, advice aro etu initiative opor jankari pabole. Okay, Miss, thank you so much Hornbill TV ke time di kena kotha kura karne. Aro first moi hudibo mon ja toh, apni khan NPSC aro UPSC aspirant khan ke free coaching classes di ase koa toh, etu first kun pra initiate kura laga ase aro ki laga vision loi na aro etu first time enika initiative khula toh Longleng te first time ase na kenika ase na, Miss? Hoi, actually etu initiative toh Longleng laga SP Ma'am Pritpal Kaur pra initiative kura la ase, and then hoi, it is first of its kind Longleng te inia free coaching moikhan provide kura toh, and that is not just for NPSC, hoile bi UPSC, NSSB or any competitive examination. Moikhan la objective toh students khan ke examination point of view te thik pra equip kuribo karne, and most of the students, as we know, financial constraint khan thaka karne coaching khan Kohima Dimapur te jai na lobole napara la bishi dikhi ase moikhan. Etu karne, in order to help them out, in order to encourage them and equip them, moikhan takhan ke free coaching di ase Longleng te. And yes, the turnout is very good and manu khan para bi bishi appreciate kuri ase etu initiative ke. Miss, to etu service tu one time laga ase na aro continue kuri kena jabo na future te bi? Since it's first of its kind, moikhan alag inia toh plan kuri nai, but then we are hoping that turnout to students khan inia aspirants khan turnout to bhal thakishe na koile toh, we are looking forward to continue this free coaching in the days to come. Okay, okay. To Miss, etu civil service karne eligible hua khan hi di ase na, supposing ene etia puri thaka high school nohole bi class 11, 12 te puri thaka khan kun aspirants ase, tahan qualification wise te eligible hua nai, hoile bi tai khan aspirant ase koile toh etu tahan karne bi open ase na, kenika ase na? Right. Yes, etu any aspirant who are wanting to prepare for exams, takhan ini aina coaching tu lobole paribo. But then moikhan thik pra sai na jaishe na koile toh, many people who have already graduated, etu khan hi bishi thake number te count kuri na saishe na koile toh, to class 11, 12, they can also come forward and coaching tu ini free ase toh, anyone can come and avail the opportunity. Hoile bi mostly toh graduate hoi na etia toh competitive exams prepare kuribo na thaka khan ke ina di ase coaching toh. Acha. So it's free, yes. Okay. To etu coaching tu written te hi focus ase na, viva aro personality test enika te bi tahan ke coaching dibole focus ase na, Miss? Since normal coaching toh 6, 7 months thake, be it Kohima, Dimapur, any coaching institute. To moikhan la main objective toh syllabus khotom kuri dibo ina ase. Before November, before prelims, syllabus khotom kuri dibo, and then that will encompass not just prelims but mains aro, yes, viva or interview. Itu te bi moikhan guide kuribo students khan ke. Acha, acha. To etia first batch laga classes khan to ketia para start hoise, Miss? Aro etia progress to kene jai ase? Orientation program to March te start hoise, and then actual classes to May para start hoise, in the month of May. To etia tak turnout to bhale ase, and Longleng laga utu SP aro administration side laga Sir Samuel, tai EAC ase Longleng te, aro moi ina moi bi recently exam declare last year exam to pass hoina ala ase. To moikhan tinjun on a rotational basis tai khan ke coaching to di ase, and thus far bishi smoothly jai ase. Acha, acha. Okay, aro etu apni khan coaching dia tu Monday to Friday ase na, kineka ase na? Yes, yes. Monday to Friday. To moikhan tinjun ase, to we divide days among each other. Okay. Eneka hoina aro subject bi divide kurina moikhan ena teach kurina jai ase. So yes, Monday to Friday ase. And even Saturday mock test khan karne, mock test khan bi provide kuri ase moikhan. Etia register kurina thaka khan hoina alag notun batch khan ketia loa shuru hobo aro eku tahan kunba join kurile mon ase koile toh eku tahan requirements lage na nalage etu free coaching classes khan attend kuribole? Yes, actually, etia hi start kura la ase first batch toh, etu karne kun notun join kurile mon jai ase, etu first batch te since recently start hoise toh tate moikhan club up kuri di ase. But koa nishina aro turnout toh bishi hoise ena koile toh second batch ena bi moikhan divide kuribole ase. But as of now, kun ahi ase, ini join kurile di ase. Aru we have also created a WhatsApp group to etu te ena accommodate kurina jai ase moikhan. Acha, tahan any aspirants khan etu free services khan avail kurile mon ase koile tahan kun ke contact kurile bhal hobo? Nohoile bi apni contact numbers khan hoile share kuribole paribo na nai? Yes, why not? Initiative to SP para initiate kurishe, but then it was in collaboration with Phom Student Conference, apex body ekta ase. So anyone can avail the opportunity. Takhan la phone numbers khan loina, and then moi ke bi contact kurile paribo. So moi la phone number, if anyone can have it, then moi bi help kurile paribo takhan ke coaching to avail kuribo karne. Okay, ma'am, thank you so much, Hornbill TV ke apni time dina kotha kura karne. Aro moi ekta ene hudibo mon ja toh, etu apni khan, apni para initiative toh apni para uthai na hi start kurise koise, etu free coaching classes dia la toh, to etu la opor te apni ki comment kurile mon jabo? Etu wala classes toh moikhan yate Phom Students Conference tai khan ahi kena moikhan ke request kurise ki moikhan laga students khan kunba kunba toh etu coaching afford kuribo na pare, etu karne they asked us ki moikhan tai khan ke madad kuribo pare na nai. So we were like, fair enough, moikhan ekta first introduction class loi lobo. To moikhan ekta class loa to moikhan, along with the district administration, moikhan laga EAC khan, along with Miss Linke, she is from Art and Culture Department. Moikhan ekta introduction class loa piche te kiman students khan etu coaching lobole mon jai ase, register kuri kena morning 6 to 10:30 or 11 tak class loi, kile mane moikhan sab office goers ase, office laga time compromise kuribo na pare. Etu karne early morning te classes loi kena whatever study materials ki ki lagi ase, etu sab ani kena tai khan ke di de. Classes bi loi, test khan ki ki lagi ase. But after 10, moikhan nijor nijor laga office jai jai, so that our duties are not getting compromised and the studies are also getting carried on. Etu laga sabse dangor to help pa to moikhan, you know, EAC Doctor Samuel bi classes loi ase, Art and Culture pra Miss Linke bi classes loi ase, and Phom Students Conference laga hall te hi classes loi ase moikhan. Bishi encouraging ase moikhan, students khan UPSC khan bi clear kuri ase. Hoile bi hodai moikhan bi etu koi thake, you know, everyone has to follow their passion. It is not only one exam. Everyone doesn't have to go in for one career only. Ki ki passion ase nijor laga follow kuribo lage. Aru dusra, UPSC karne, yes, coaching olop costly hoi jai. Etu karne I always believe ki etu affordable hobole parile bishi bhal, jodi na parile bi everyone should get equal opportunity. Sab manu khan mehnat to kuribo pare. It's just that ki kun kun chance na pai, opportunity na pai. Etu karne moikhan Tuensang olop olop time te bi loi thake, aru to yate continue kuri kena ase. Advice for the students is like hard work always pays. Kiman hard work kurile bi, jodi moikhan laga intentions, moikhan laga sincerity, moikhan laga dedication compromise na hoile, to Isor bi moikhan ke madad kuri kena etu rasta to bishi bhal khuli de. Etu karne we should never compromise our hard work and we should continue to follow our dreams. And definitely we will achieve the goals what we have thought of. Okay, sir, thank you so much. Apni Hornbill TV ke time dina kotha kura karne. Aro apni khan tinjun, etu tutor apni khan tinjun bi bishi busy thakibo office la kam te, hoile bi enika aspirants khan ke hikabole time ulai dia to bishi bhal kam ekta ase, aro sob manu karne bi inspiration ekta ase. To aro ni moikhan jane nishina etu sal bi UPSC te charjun ulaishe. To ini Naga manu in general nohoile bi Longleng in particular, apni khan etia to hikina jai ase aspirants khan ke, to tahan la potential kinia dikhi ase, aro etu whole initiative la opor te apni bi ki comment kurle mon jai ase? Acha, etu ami khan around 25 students ase. To tate exceptional khan bi ase, aro all they need is a little push. Takhan fresh graduate khan kunba ase, nohoile bi kunba MA, nohoile MSc, MCom khan khatam kurina ase. To tahan ke olop push kurishe to, be it NPSC, be it UPSC, takhan clear kurina to hope to ase. Aro this initiative, I give all credit to our SP madam, Doctor Pritpal Kaur Batra, IPS, and also to Phom Students Conference and also the students. Bishi interest dina kurina ahi ase. Aman SP madam pra, tai para start kurise, ena hoina Phom Students Conference khan bi tahan laga hall khan, tahan laga room khan, resources khan pura ami khan ke dina, ami khan morning te hoile bi tahan aina khuli de, ena hoina ami khan etu coaching hours to khatam howa tak eneka rukhi thake Phom Students Conference laga officer khan bi. Aro students takhan bi bishi mon de, ami khan attendance loi to takhan every class, every hour takhan present hoi thake, absent nohoi. Takhan bishi pani purina, weather bia hoile bi takhan thingma berai na aina class to ketia miss nokore. To ami khan aro dikhi na bishi encourage hoi. Etu puila puila internet khan nathaka time te, nohole bi YouTube khan nathaka time te to etu to bishi necessary thakise, Delhi te jaina coaching lobo aro study material khan collect kuribo ena thakise. Hoile bi as of now, busti busti te bi internet chule, YouTube hoile bi, nohole bi any website ami khan access kuribo pare. Etu para ami khan as of now coaching to laga to lage, ami khan idea dibole, tips dibole, nohole bi guidance dibole. Hoile bi it mostly depends on self study. To moi la friends khan bi Delhi te, moi college days thakam te, nohole bi ami khan Naga manu, my friends khan kunba UPSC crack kura khan, takhan bi sob self study ase, aro takhan bi Delhi phale coaching kurina, nohole Bangalore phale coaching kurina ahe, hoile bi all they say is, etu coaching to any additional ase, ami khan ekdam necessity to nohoi, ena bi koi. To hoile bi maybe ami khan olop outskirt remote te thaka jaga khan olop to ami khan push dile, guidance dile, etu he lagibo takhan moi la hisab te to. I don't think etu regular ami khan mainstream coaching to ajikali la zamana te to nalagibo nishina. Maybe it was needed back then, 5, 10 years age te.